34 n'ait pas pu s'élancer dans de meilleures conditions. Eh bien voilà, Kevin Taubois contraint à une remontée dans le peloton. Il a perdu tout le bénéfice de ses excellents essais et en espérant qu'il puisse retrouver que ce peloton puisse retrouver toute sa vélocité. Allez, les hommes de tête viennent de passer à la chapelle. Le pilote est tombé dans la courbe d'Alof, dans le virage d'Alof, mais sans dommage, ni pour le pilote, ni pour la machine. Simplement, il est contraint à l'abandon. Et les hommes de tête arrivent maintenant au garage vert. On va essayer d'identifier le leader. Deux pilotes ont pris nettement l'avantage. On va pouvoir peut-être les reconnaître au freinage du chemin au feu. J'ai pas pu prendre la vidéo. Et le freinage du chemin au feu, eh bien, qui arrive maintenant.